Hari ini saya akan memikat burung cuca hijau. Di kampungku burung cuca hijau ini sangat banyak. Di sini saya pergi bertiga orang bersama Saka dan Jakia. Setelah nyampe hutan kami mengambil kayu untuk dipasangkan pulut. Udah gak sabar nih ya pengen dapat burung hijau. Burung kita ini pulutnya agak sangat keras nih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Kita akan memikat burung hijau. Di sini aku sangat semangat melakaikan getah karena saya yakin setiap saya memikat pasti saya akan mendapatkan satu ekor burung. Lain tak kelapir aja yang aja bawa pulang tuh. Marang ini kamunya. Di sini saya langsung mengadakan tali ke atas pohon. Lain dapat unggih kita nih Jo. Kalau nggak dapat unggih kita unggih lama aja yang kita bawa pulang lagi.